Ningka ningko ada troksi cesong dada pi KAL nela fasong amen cipri pontang lo. Joki hola towar krong thom kache togalong som kriatum chingrum pet kache song asai kedeng. Apor ke doa hood close 2.3 paprainang ji pusi bokajan LA APHL sia song atum ke hang. Karbing nong life Adap Abirta long pen nili sami juli bepi lepen ke cheng si penina litu ma phan Abirta na ke wan pila ke KAL na life puthak tang tang ton pen chana miklo nang Sarkar otom kapin khara teng pen ke dam tang chiti ni phai inko ra phorni dipu club long Karbi long ri North Kachar Hills Liberation Front matipati hek pen KAL na life song men chipri pontang lo Mon sama Lamdon cetok det pen api laso cek luang bong Lamdon ka cetok ke doa na song atum ta song amen cipri ponang jipu sarkar atum kapin khara tengsi arona tengpen UPLA KPLT PDC ke atum song amen cipri pon det si kiram tang chiti ni phain kora phorni KAL na lefa song atum ta song amen cipri pontang lo dipu club long song amen ka cipri hud khei long ria men pen apran ke dam anabang hubang phia tuma phanta milur kai pen ka chiki mo padopon lo KAL na lefa song japo atum lapen klembang do anatum chingrum pet pen song amen kachipria mai kapadopon ahut KAL na lefa mai phu pi dili pensi mai chapahem phu ponlo la so ahut alang litum non e prang ke bang journey ke klem ke dam nang jason do an jasamet lamdon ka chatogalong do anason ko son se kapachun nakeng kam ke deng ponjima puthaksi chethan chemon padopon lo halapu pherang ke tuma thengno KAL na lefa kong chunbang thong teron kaning ja tengke Kedam tang ningkan suri hini ra pli aningkan aru achiklo ni phai clear ni KAL NLF pu risim kang tang pen kacha songa mahang patheksi ningkan ing kora troksi an nang plenglo lapen hala so hut bang rumpet bang pharo plira bang kre hini armu oksu dulu lapen non ke dolang bang pharo hini ra trokner ke bra pho an dolang pasi ningjepon Sarkar alam to ate disband ceremony mate song kachipri la song amai asonil kun itu kono asi kebang thujilang apor hot song chipri alo non bagi xkel e basong kusi itu dabu ko asi xkel e basong ben karbiak he karbialongri karbialong on man kaching thura pe ke baprang tapi filmon amon sam ke parjap pondia bhan an ka bol ipen ke klem ponji bhan ka sisik pon lapen akenang sardo pulo te kebang thu jilang apor hu nilu tu medicine kang tang ke pada song sa tu jiwa jinsa dia hoito regional party asa bosol tong ke seng ni mate mane regional party hai sabong jok Alang li kaning je thwa tengke pini pen KAL NLF asong amen chipri pontang lo boy phet setame ke bang jilang arnia bangke ex KAL NLF pu amen pensi khei longri kaching thula pen ke paprang ponji aphan bor i ponji lapen kenang so tu pulo te ni litum song tro asong atu pen chingwai chingsai pen isi rachari asong anat chelang dun pen la mon samalam don long ke do ana close angkung tin ke claim ke pachun labji aphan claim pon boputa KAL NLF chun bang teron asang ho ningjepon News report long sudaring ti Karbeng long lai. KFA tiri pe amai phu Avinas rong ha phan hem kang sampen lo serak nangji. Laban close 2.3 along in hoi cap ka do ka be phan towar ki thopia puthak putho chen thu nangji pu sonia lam thepen song pliatum ka che song asai ke deng pon. KFA tiri pe amai phu Avinas rong ha phan pajok ponang ji pu prek jam KFA aro tum ka che song padopon lo lapen close 2.3 pa prai nang ji pa phuthak setami APHL sia song pendang lo penangan hampang song tum che song bom lo lason tak taxi ke dam tang chiti ne phain kora phor ni setami choki hola towar krong thom ka che togalong KFA KSA women forum nilip aro lapen nilip yuratum chelang rapetsi close 2.3 along in hoi kep ka do ka be phan towar ki thopia phuthak prabjin pen che en thunang ji lapen Avinas rong hanga phanta prabjin pen hem kang sampen lo serak nangji pusi kacha song padopon lo
KSA nile baro amai phu barin benting terang bidisar sujitimung KFA nile baro amai phu bikrom to bi pendanglo pinnangan ari sangpho tum kejalin bangso kachesong asai kedeng hut probjin pen avinas rong khangaphan lo serak nangji laban close 2.3 tn thunangji pusi asean tongpen ki hang padoponlo Government of India, lapen Government of Assam, lapen Karbing long arlu ke song tro atu hadil kino seti along lambung ke cetok alu halabang ke nitu malang tum lambung ke cetok bang ke nitu malang pahan alang nitu mapahan alang tum song tro atu maning kang sampen denglo kami alang litum ke cetok alam don alu along close 2.3 along cetok 10 seat open for all communities tu labang ke nilitum nilipahawar sorta ningduk pik hangjang lo lapen nilitum kini labang so peace protest kitu nang to kalam thigela hello Peace Accord 2021 along close 2.3 bang ke prabjin pen pa private nang ji pula hello lapen iso na bang ke ini nilitum ke kiceng silo labang so kacesong pon ke sono taksi nito masa dari PMI pu avinas rong hang panjang si kebang jani tamil nito maphan da person nang luti pelang protein nito bini kacesong pen aku pati mecot mati la dak tuila cot la pokale lun di pus tamil nito maphan si king tangrak pen mati sodak pen kacesong pon jilang nito cingwai pon ma Maria song la pen KSA la pen la song thong ma tum pen nito cingong se la bang so tim kacesong la thega la hello je milo hala song drop atu di kon kacetok ahut ala lentu tem hala open for all ketok do pok so jane sini tum ni le bagat mate ni le tum le basar pimar tum sami ni tum kace song mate ning itu ke cepat lang ke la hello ni le tum ke la bang so tim ma bang ke di tum ce ton no hek la pen jong sinang le tum penasai ni sentan ke la ba ke try konik koila mati ben samson inti karbiang long live Kebangji ingdeng ko resir kep Borjan Havar karbiri sunim so ronga je katalon ponjia klamalong Borjan Youth Forum atum patir biponsi kapang thirasai kedeng pon kapang thirasai kedeng pona phutha Borjan Youth Forum mai phu on teron pen na kapachini do na tengke aprang prangke Borjan Havar along ovi mi atum isi kachingru macha tai do bonta angbong malong ningkaning ko rakpho ningkan thomkep ne do kangsam thuria jok Owe kimi ke thek lapen hamphang aphan kaching khona ri soe jang atum praja masonsi nangman lo lapen kaching ruma chatai ta avidet lo lasin non BYF pu mahang pathek det pen kadro kawe ning ki hang ari soe jang atum an ke claim ke dam lapen kaching ruma chatai chelong lo pusi pachini pon Terona sang hopen Borjan ari soe jang atum aphan kachuning ri pon thu atengke lo ke thek ari soe jang ke do anatum ta methang ajutang jubat nim rokom kapachan ponje long kacharap chitu nang pidu nang po athe nim so kirung pen chenglok rit nong chingdi bor er lapen bong oelun kilun ta thek nang po lapen chini nang po Karbi jutang jubara song atumta kematha kachikir la ponsi arta dumu chod atuma phan ke pakan pen chenglok rek jam karbe khe tum lunkan barim ke than kapare duna bang ke nang sot binonglo kali pulote college university kachali bom ari soe jang atum ke thekdunde bompo nasi Havar karbiri sonimso ronga je lapen tara langso along ronga je katalona hutta loke thekere ari soe jang atum pensi kengkam kachejor nang paprang do nang poputa kachuning ri padopon Borjan Youth Forum pen pining Borjan cases Havar amai pen kibi ponji laing deng sirkep Havar karbiri sonimso ronga je ningkan suri hinira ingkorai si asengkana farman dak dilai pathu aklam long si kibi ponji phan teri kamamai senglo la pensai claim ke dam dane cheng pontang lo sini tumla Borjan Youth Forum mate Borjan ari so jang tum ban sitame pini ke cheng si farman dak kapang therasai nang dengiklo laben pini chogane tum ke bang journey sitame pothot labang so ka charap chetu dun bang nang doi bomji lapen kapang therasai pen chenglok son surya sai mo sitame ne tum Borjan Youth Forum himpe dak charap dun ek bomji rase pini bang ke jasemet kapang therasai apazne to ke deng Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live
kedam tang chiti ni phai clear ni Karbi Anglong resim kang tang ki ot song trok atum mon samalam don kachetok close 2.3 along kedo anak he tuma phanta MSc ing hoi kep towar ki thopia phuthak ning kang samse chepaklang ponsi bokajan LA EPHL sia somatum no pak terang aro halong pherang kya mai ke pha Bangso pherang kya mai ke pha hut alang litum kaning jia tengke mon samalam don kachetok hut close 2.3 along kedo an akhe tuma phanta MSc ang hoi kep towar ki thopi pana phuthak nitum EPHL sia hin penke man tunita chedon dun thekhe lasia por kido esek bangso close 2.3 bangke prabjin pen paprai pon vek nangji pusi pherang kya mai along pen EPHLC bokajan LA in charge bongpo kathar EPHLC bokajan LA lamjai sarpo kleng sarpu tiso bokajan LA EPHLC so arlo aro rapchun bang urmila marak lapen APHLC Borjan constituency so arlo aro achun bang Martina kathar piatum ke hang padopon aphan pinang na tum ke politically pusinang puthai sida lage politically alam wangbe lage khayalam si wangji athela lo nili tum politically aphan bulutang da nitum kidam tang anani hola bangso EPHLC sengsia ko pe hamini ton la bangso ring angjang che song silu sida la bangso ki un ia joini si nili tum council chari long le lo bulutang te la bangso ko song si clemang ko lase non ki dotang tum ke claim nom dilo lage theglo lo ni tum case ta hai tami aro alu chiwan ene tami chiklon truck banda claim nang council phan verdict nang PS tami claim khede lo lase la so puthak bangke ni tum bangke ni thang che pahai edot la pe inglong tanan ite ni tum la bangso bangke claim te ko EPHLC 100% kali tum inglong so tum phan bangsi 5% businang topic thorong lase la bangani tum EPHLC song me dame council ka charia tum la pen center state tum me condemn lo Dake tribal area pulutang da jara son hita me nili tum inglong sutum hi chepa hem phulong nangji angton 100% adak inglong sutum hi long penangi pusin nili tum pinia semet pela daga bangke by dak class of hening jilo Close 2.3 bang prabjin pen paprai pon pe pulote ke wangji langar ni so dak pen kache song asai tame deng pon thuji puta alang litu kachingkrin padopon Kachitok do na tum kaning ki arong ba ke development alam pen sa aning arong di non development alam itum pudam do na non development kini pulo non medical college tami itum han development kini nang wan pilo universities tami itum aphan nang wan pilo karbyang long no sitame piniarni university along sitame itum student itum karbya ka itum inglong aswato development kinang wan pilo sitame itum aphan sit sitame kupipo si itum long hindi detlo la silahay kini sitame non korjang resumar la obe kini atum sitame mathapami kanang ji non college non ongoing issue bang ke non alon dharna do students atum admission kilong di polampen la si lahay non sitame young generation atum chimatha nang po aning arlos tami chi question nang po itu maphan kereng kipareng jia phan a government ma kalima ko alang itum sitami chimatha nang po no na bakit aning arlos tami non hello alang tu aning ka chilar pen ka chilar si realization do nang po itu maphan akim binakiwan pia government ma kalima jo si kali pulote non asonson si alang tum si tami alidars tami aphan alidars tami kachilar nang jia polo aparti phan si tami kachilar nang jia polo EPHLC side ni chinga aganinga maina na ba daw anchini pisa di sarang na chanchimong jeko khauba sarang chanchimong khana nangamo gammak association party rangan gammakan khasa pai na me chanchimong khana nangachen anchini tribal rangan na ya EPHLC te namen kam chatta maina na ba kapan jathok nge bisong gammokan manenga patah kana manenga sakuri manenga bisa disa gammokan dadala mandi phalenga ande ba hachingni achek anchini tribal jat gammokan tribal mandi in bade gammokan manja oni ke mano anchini EPHLC ni tharaponi ya ekot segaba ja sit ge langchi thingpen subhas terang Karbi Anglong live Havar khat sangti milia longkapa doponji ingdeng ko rasir cap Havar Karbi jutang jubat riso nimso rongaje kadalon ponjia hut dore phophe anke kacharap cheto pidun popusi em khonsing rongpi lamcha kachepi pon
Kedamtang chiti ni phai ingkoi ra pho arni Adap por phai sirkep malom hawar ke hat karbi jutang jobara song atumpen nangkile ji ingdeng ingkoi ra sirkep hawar ke hat karbi risonimso rong aje mesen pen katalon kapachun pon thekjia phanpura hawar ke hat karbi jutang asong tirika mamaya tumpen lakha kep hauraghat constituency IMC em khonsing rong pia hemalong an humri damsi bidi sore chepachoi dam Labangso asaya long hawar ke hat karbi jutang asong amai phu rohin terang pen japonsi chunbang noren rongpi hawar ke hat karbi resonim so rong aje tirika mamai phu brojan timong chunbang paniram timong sahem chunbang robul teron pen dihin rimbang ghanorang tiso atum pen penangan apor kachathan chimun padoponsi bidi sore setami chepachoi pon Lapusana pora hud nankile ji ingdeng ingko resir cap hawar ke hat sangti milia klamalong kibi ponji hawar karbi so ronga je mesen pan katalon kapachun pon thekja phan dorde phophe anke kacharap cheto pidun poposi KAC medical EM khonsing rongpe hin pen lamcha chipidun bangso jo hawar ke hat karbi jutang asong tirikama maya tuma hin penta EM rongpia phan kachoro la pen kurwang thu pajote kanglo Hawar ke hat pen harsing rongpi karbiang long noi Langhin BJP Mandala Sahem along Kalitang Pandit Din Dayal Upadhyaya Mahang Ketegani Katalona Mayalong Langhin Mandal Congress Adun Maipu Longsing Hansepen Klembangpu Diuri Rong Paratum BJP along Kachapawdun Labangso Mai Chengche Prang BJP Methang Rachari Asong Alama Langhin BJP Mandal Committee Maipu Sunil Kumar Borua Hinben Ingthurpon Maya Long Lakhakre Thom Langhin Constituency IMC EM Tarendra Brahma Administrative and Economic Board Maipu Uttam Brahma Langhin Probharia Maipu Bimol Terang Langhin BJP Mahila Committee Maipi Rina Boro Dun Maipi Rojuni Bepi Kisan Morcha Maipu Samsing Rongpia Tumpen Chenglok Ki Ong Dung Arala Tumtak Chetong Dun Ringti Maya long Kalitang Pandit Din Dayal Upadhyaya Kayala Moputhak Langhin BJP Probharia Maipu Bimol Terang Hilpensi Klar Dakpen Thanpa Jermi Pon Kalitang Pandit Din Dayal Upadhyaya Mahang Ketegani Katalona Maipen Pacheton Binsi Langhin Congress Mandal Committee Maipu Longsing Hansepen Congress Racharia Song along Klembangpu Diuri Rong Phalatum BJP Racharia Song Atum Henlo Ahokpet Rara Kisum Keboya Porahut Karjap Pithip Atumlo Lapen Kaching Thorasai ke claim nai asong lo pura amethang asong penchi odunsi BJP along kachepo au angthek chepaklang dun Langhin pen sarbaring tigathar karbiang long lai Pinyara Abirta ke lapansi kang tonik lo